bir şey söylemedim ama Taylan çok ileri gitti. Ne yaptı? Ne yaptı? Senin Gittiğimiz yerden nasıl gidiyorsun lan? Şuna bakıyor zanneder. Yani mesele o değil. Mesele davranış biçimi. Ama çok anladığımı egzajere ediyorsun Simla. Taylan bu işte senin 1000 senedir peşinde deli divane aşık olduğun Taylan. Durumu kabul edeceksin işte başka şansın yok. Loli al oğlum. Al Loli. Al oğlum. Al Loli. Loli al. Loli al. Gel oğlum al. Ne?